Leḥbab, azul akk fell-awen. J'espère ça va tellam. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Merci beaucoup ɣef wid yettpartajin les vidéos-inu deg YouTube. Donc, ad d-iniɣ ass-agi félicitations pour arrac i d-yewwin le BEM-nsen. Ad d-iniɣ kulci mebruk i wigad i d-yewwin akayad n le BEM, ad sen-iniɣ leɛquba, ncallah, ɣer lbak-nsen. Leɛquba ɣer lbak i d-iteddun akka daɣen, wigad ara t-id-isɛeddan, ncallah, ad t-id-rebḥen. Ad d-iniɣ kulci mebruk akk wid i d-yewwin di la famille, wigad i t-id-yewwin d wigad i ssneɣ. Ad sen-iniɣ kulci mebruk, leɛquba ar zzwaǧ-nsen, tameɣra tamerbuḥt i wigad i yi-d-isawlen ad sen-xemmeɣ. Donc, win ur nessin ara numéro-inu, 07 79 72 40 43. Partagez la vidéo-agi, ur d-awiɣ yiwet tezlit, tin ara yilin di lxaṭer n wigad-agi i t-id-irebḥen akka, ad ikemmel Rebbi di lfuruḥ-nwen. Donc, ad d-iniɣ kulci mebruk i wigad i t-id-yewwin encore une fois. Win ur t-id-yewwin ara, il faut pas bnadem ad iperturbi. Mazal ussan, mazal lxir ar zdat, qqaren-ak iɛadda ifadda. Ad wen-iniɣ ihi ǧǧiɣ-awen sser d liser, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir. S'il vous plaît, ma tpartajim la vidéo, ma tabonnim ar lkunt-agi-inu YouTube, ǧǧiɣ-awen sser d liser, lehna d lxir, tazmert i win iḍruran, ccfa i win iḍruran, ṛṛeḥma i wid yemmuten. Partajiwet-tt, ǧǧiɣ-awen lehna.